Bárshege qayırlı kesh, asıǵıp saǵınıp kútilgen qos ashıqlarımızdıń sezimge tolı niyetleri ámelge asqan payızlı aqshamına xosh kelipsiz. Assalawma áleykum, húrmetli xanımlar hám de mırzalar, quwanıshlı keshemizdiń qádirli miymanları, Fakel toyxanasına jaqsı niyet penen qádem taslap kelgen, júrekleri jaqsılıqqa, kewilleri mehirge tolı jas úlken aǵalar, jas úlken apalar, aqılgóy danalar, bársheńiz benen jáne bir baxıtlı shańaraqtıń quwanıshlı kúninde jaqsı niyette jayılǵan payızlı dasturxan átirapında xosh kelipsizler. Búgin may ayınıń 2 sánesi, 2026-jıl. Elimizge sózi menen, isi menen úlgi bolıp kelip atırǵan jáne bir payızlı, bereketli shańaraqlardıń biri Qıdırbaevlar shańaraǵında úlken bayram, úlken toy, asıǵıp saǵınıp kútilgen quwanıshlı kúnlerdiń biri, ázizler. Sebebi Áliy aǵamız, Rayxan apamız Idıralı perzenti, bárshemizge sırlas, bárshemizge qádirdan bolǵan dostımız Seydaxmetti úylendirip, Anargúldey kelin túsirip, el-xalıq, qońsı-qoba, dos-yaran, bárshe qádirdanlardıń basın qosıp, Fakel toyxanasına jaqsı niyet penen payızlı dasturxanın jayıp toy bermekte. Ótip atırǵan hár bir waqıt, hár bir dem toyımızdıń avtorlarınıń toyxanamız orayına kirip keletin waqıtta bizlerdi jaqınlastırmaqta. Mikrofon dawısı bárshe miymanlarımızǵa jetip barıp atırǵan bolsa, miymanlarımızdan azǵana iltimasımız bar. Toy iyelerine, toyımızdıń patshası hám de malikasına húrmet kórsetken halda bárshemiz orınlarımızdan turıp, júzlerimizde jaǵımlı kúlki hám de dawamlı xoshametler menen toyımızdıń avtorların joqarı kewil keypiyatta kútip alıwǵa óz úlesińizdi qosasız degen úmittemiz, ázizler. Oy, raxmet. Sózimizdi jerde qaldırmay, orınlarınan turıp atırǵan miymanlarımızdan Alla razı bolsın. Bársheńizdiń ruxsatı menen toyxanamızdıń orayına búgingi toyımızdıń avtorları, toyımızdıń patshası hám de malikası Seydaxmet hám de Anargúldi qol shapalaqlar menen kútip alamız. Marhamat. Baslansın, á, baslansın, búgin toyıń baslansın. Baslansın, á, baslansın, búgin toyıń baslansın. Kelin kúyew kirip keledi, baxıt toyıń búgin baslansın. Kelin kúyew kirip keledi, ey, baxıt toyıń búgin baslansın. Ey, baxıt toyıń búgin baslansın. Appaq kelin toyǵa keledi, kúyew bala gúller beredi. Appaq kelin toyǵa keledi, ey, kúyew bala gúller beredi. Kelin sálem beredi, ey, búgin baxıt toyıń baslansın. Házir kelin sálem beredi. Seydaxmet hám de Anargúlge qol shapalaqlarımızdı ayamaymız. Mına jerde bir-eki ashpadan basqalarǵa Seydaxmettiń 60 jıllıq yubiley toyı dep aytılmadı ma? Ya, jaslar toyı dep aytıldı ǵoy, ya? Aw, jaslar toyına say qattı-qattı shapalaq ur, ey! Oy, raxmet. Endi bir jaslar toyınıń keypiyatına, Qanlıkóldiń shapalaǵına endi uqsap atırıptı. Al, toyxanamız orayına kelip jetken qos ashıqlarımızdı sonday joqarı kewil keypiyatta kútip alıwǵa óz úlesin qosqan bárshe miymanlarımızǵa minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Arnawlı orınlarımızǵa jaylasıp alsaq boladı. Jáne bir márte xosh kelipsiz. Jaǵımlı jaslar toyı dawamında bársheńizge joqarı kewil keypiyat joldaslarıńız bolıwına tileklespiz. Toyxanamız orayına kelip jetken, bir-birlerine sezimlerin, júreklerin, ómir jolların baylap atırǵan toyımızdıń patshası menen malikasına dáslepki jaqsı tileklerdi tilew imkaniyatı bizde turǵan bir demde Seydaxmet hám de Anargúlge tawsılmas baxıt, búgingi sezimge, muhabbatqa tolı kesheńiz ózlerińizge múbárek bolsın. Jaqsı tileklerimizdi bildirgen halda, jaslar toyın ózleriniń altın duwa, aq pátiyaları menen, jaqsı tilekleri menen ashıp beriw ushın shańaraǵımız jas úlken ataları, apaları, quda tárepten jas úlkenlerimiz bolsa, qala berse, asqartaw ákelerimizdi, altın qursaq analarımızdı ortamızǵa mirát etemiz. Marhamat, jas úlkenimiz Sabır atamız, Kóbey atamız, Jandulla aǵamız ortaǵa keliwin sorap qalamız. Quda tárepten jas úlken aǵalarımız bolsa, marhamat, toyxanamız orayına mirát etemiz. Jáne de búgingi toyımızdıń patshası Seydaxmettiń dúnyaǵa keliwine sebepshi bolǵan Asqartaw ákesi, altın qursaq anası, perzentim úylendi dep, el-xalıqqa jaqsı niyet penen dasturxan jayıp toy berip atırǵan toy iyeleri Áliy aǵamızdı Rayxan apamız benen búgingi toyımızdıń gózzal malikası Anargúldiń ata-anaları, taza tamır quda-qudaǵaylarımız, Tájibay qudamızdı, Qumar qudaǵay apamızdı, qala berse, qos ashıqlarımızdıń murındıq ata-eneleri Qıdırbay aǵamızdı Aygúl apamız benen ortamızǵa mirát eteyik. Atı atalǵan jas úlken aǵa-apalarımız benen birge ortamızǵa kelse, jaqsı tilekler menen toyımızdı baslap berse degen iltimasımız bar. Kópelekler gúldep oynap, shashlarıńa qonıp oynap, sulıwlıǵıń áshkar qıladı. Sen ótkende kóshe boylap, samal ashıwıńdı qozǵap, shashlarıńdı shań qıladı. Kópelekler gúldep oynap, shashlarıma qonıp oynap, sulıwlıǵım áshkar qıladı. Men ótkenshe boylap, samal tosıp, shashım oynap, shashlar Shashlarıńdı shań, shań, shań qıladı kóshemizdiń samalları. Men yarıma naz, naz, naz qılaman, shaqırsam qaramaydı. Ho-ho-ho, shaqırsam qaramaydı. Shaqırsam qaramaydı. Quda tárepten jas úlkenlerimiz de kelip atırıptı ǵoy, a, quda tárepten. Jas úlken aǵalarımız bar ma? Kele qoyıń, marhamat. Jas úlkenlerimizdiń altın duwa, aq pátiyaları menen toyımız. Marhamat, o, bárekella. Ortaǵa qurılıp atırǵan altın kópir bekkem bolsın. Perzentler sebep aǵayin-tuwısqan bolıp qatnasıp atırsız, qatnasıqlarıńız máńgi bolsın. Kegeyli men Qanlıkóldiń ortasında aǵayin-tuwısqan bolıp qatnasa bergeysiz. Toylarıń múbárek bolsın. Keldi me, apataylarım? A, toylar oń bolsın. Al, eki quda, eki quda turıp alayıq. Eki quda joralasıp turıp alayıq. Eki qudaǵay podrujka alıp turıp alayıq. Quday qálese, jas úlkenlerimizden keyin eki quda, eki qudaǵay, eń sońında murındıq ata-enemiz tayar ǵoy, a? Quday qálese, murındıq ata-enemizden jaqsı tilekler boladı. Al, jáne bir márte assalawma áleykum. Jas úlken atalarımız, apalarımız, toylar múbárek bolsın. Sol aytqanımızday, ortadaǵı altın kópir bekkem bolsın. Húrmetli miymanlar, azǵana tınıshlıq saqlap alayıq. Toyımızdıń basında ózi 10 minut jas úlkenlerimizdiń tileklerine qosılıp, áwmiyin dep shapalaq urıp otırsaq, kóptiń tilegi qabıl boladı degen. Men de edim sendey, sen de bolarsań mendey, deydi. Inshalla, bársheńizdi jas úlken ata-apalıqqa jetkizsin. Jas úlkenlerimizge húrmet kórseteyik. Jáne de negizi toyǵa miymandı quwanıshtı bólisiw ushın shaqıradı. Sol quwanıshtı ılayıq túrde bóliseyik, tileklerge qosılıp, áwmiyin dep shapalaq urıp otırsaq, kóptiń tilegi qabıl boladı degen, ázizler. Mına toy baslanbay turıp, dasturxannan 5 sekundqa qollarımızdı bosatayıq ta, al, eki tárepke de toy qutlı bolsın dep bir shapalaq urıp qoysaq. Ay, raxmet. Alla razı bolsın. Toy bárshege juǵıslı bolsın. Al, ásten bismilla dep Sabır atamnan tileklerdi baslaymız. Ulıwma jas úlkenler bir qádem aldıǵa kele bereyik, atalarımız. Tek artta eki quda, eki qudaǵay, murındıq ata-enemiz qalsa boldı. Ataw, kel, Sabır ata, marhamat. Toyları oń bolsın, perzentlerge jaqsı tilekler menen toyımızdı baslap berseńiz. Assalawma áleykum, toyımızdıń miymanları, quda-qudaǵaylar, aǵa-ini, apa-qarındaslar. Áli, Rayxan, mine, búgin óziniń balaların úylendirip, el-xalıqtı jıynap, dasturxan jayıp, pátiya alıp atırıptı. Toylarıń oń bolsın. Toy toyǵa ulassın. Mine, toyǵa súyinship atqan balalarımızǵa Alla taala uzaq jas bersin. Bergen jasın bekkem densawlıǵı menen, baxıt-dáwleti menen bersin. Ilayım, ózleriń turmısıńızdı júdá tatıwlı, mazmunlı, uzaq jasap, Alla taala berip, ózlerińnen ósip-ónip, túbińiz bir, shaqańız mıń boǵay, xızmetleriń hadalıy boǵay. Ilayım, hámme waqıtta baxıtlı jasaǵaysızlar. Oń bolsın. Assalawma áleykum. Qanlıkól xalqı, mine, búgin qızımızdı, mine, Qanlıkólge berip atırmız. Áli qudamızǵa, Qudayım, mine, eki jas baxıtlı bolsın, qosılǵanı menen qosaq artsın, ónip óssin. Eki jaqqa da xızmetleri buyırsın. Usı otırǵan bárshe qarakózlerdiń semyalarında da usınday jaqsı niyetler bola bersin. Toyı toyǵa ulassın. Mına balamızdıń komsomol toyı jaqsı ótsin. Oy, raxmet, ne degen shapalaqlar mınaw, o. Alla razı bolsın mına tileklerdi qosılıp, áwmiyin dep shapalaq urıp otırǵanlardan. Aw, hár tilektiń arasında dińkeńizdi qurtıp atırǵan joqpız shapalaq urıń dep. Eki tilekti, úsh tilekti qosıp bolsa da shapalaq urıp otırayıq. Sizlersiz toy ótpeydi, aǵayin. Quwanıshtı bólisemiz dep saylap-saylap júregine jaqın adamlar sizlerdi shaqırıp qoyıptı. Al, aǵalar, keliń, marhamat, atalarımızdan. Assalawma áleykum. Mine, búgingi Áliy qudamızdıń toy toyǵa ulassın, quda-qudaǵay bolıwǵa, toy bolıwǵa sebepshi balalarımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip ónsin, úbirli-shúbirli bolsın. Alla taala baxıt-dáwlet bersin, ırısqı-nesiybesin bersin. Kóp perzent bersin, Qudayım qatarınıń aldı bolsın. Usı toyǵa tileklesip bolıp kelip atırǵanlardıń bári usınday qız uzatıw, kelin túsiriw toyları nesip etsin, hámmege toylar toyǵa ulassın. Assalawma áleykum, bawırlaslarım, tuwısqanlarım. Minekey, Áliy balam elge, xalıqqa dasturxan jayıp atır, dasturxanı hámme jaqsı niyetke jayılsın. Mına qosılıp atırǵan balalarım baxıtlı bolsın, qosılǵanı menen qosa aǵarsın. Sol xalqımızǵa qalawlı, elimizge elewli, dáwletli, bereketli shańaraq bolsın. Kimniń ulısań, kimniń qızısań degen mártebe iye bolsın. Sol balalarım dáwleti tassın, mártebeleri assın, ırısqı-nesiybeleri moldan bolsın. Keleshekte qazanında Áliy balam may qaynap, aqlıq-shawlıqlarıń oynasın, toylarıń toyǵa ulassın, oń bola bersin toylarıń. Assalawma áleykum, búgingi mına toy miymanları, búgingi mına berip atqan toylarımız oń bolsın. Áliy, Rayxan, sol berip atqan toylarıńız Qudayım uzaǵına bolsın. Mına qosılıp atqan jaslarımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin. Sol búgingi qurıp atqan shańaraqları berik bolsın. Ata-anasınıń aldında hadal xızmet etip, xızmeti eki jaqqa. Jas úlkenlerimiz aldımızda aman bolsın. Apalar ruxsat berse, eki qudadan tilek bola bersin be, ya apalardıń bárin bir tilek alıp alayıq pa? Jas úlkenlerden keyin bola ma? Sonı sheship alayıq, házir maǵan baqırıp atpań, mına jas úlkenler turıp, nege papalardı shıǵarıp jiberdińiz? Kele qoyıń, marhamat. Al, keliń, apalarımızdıń bári kele qoysın. Eki quda, eki qudaǵay, eń sońında murındıq ata-enemiz aytar. Al, ana tilegi hesh qanday tosıqlarsız qabıl boladı degen aq jawlıqlı analarımız, apataylarımız, aqlıqlarıńızǵa, toyımızdıń avtorlarına, toy iyelerine degen júregińizdegi eń jaqsı tileklerdi bildirseńiz boladı. Marhamat. Assalawma áleykum, mine, toyǵa kelgen miymanlar, xosh kelipsiz. Mine, búgin quda-qudaǵaylarımız, mine, uldı úylendirip, toy berip atır. Mına berip atqan toyları, Qudayım, oń bolsın. Ózlerinen kóbeyip, ónip, ósip, Qudayım, eki jaqqa xızmetleri buyırǵay. Densawlıqları bekkem bolǵay, awızbirshilikleri kúshli bolǵay. Kelsek, barsaq, usınday jaqsı niyetlerde, Qudayım, barlıq waqıtta jaqsı kúnlerinde, Qudayım, ushırasıw nesip etsin. Mine, quda-qudaǵaylar, mine, toy berip, kelin alıp quwanıp atırsız. Toylarıńız, Qudayım, máńgi bolǵay. Qudayım, sizlerge de juǵıslı bolǵay. Bizler de aqlıq jawlıq kórip, Qudayım, barlıq waqıtta oynap kúlip, usılardıń qızıǵın kórip júre bereyik. Baxıtlı bol, o balalarım, Qudayım. Al, húrmetli qonaqlar, quda-qudaǵaylar, mine, búgingi toyımız oń bolsın, qutlı bolsın, eki jas baxıtlı bolsın. Assalawma áleykum, Qanlıkól elatı. Húrmetli qudamız Áliy, qudaǵayımız Rayxan. Búgingi berip atqan toylarıńız oń bolsın, jaslarımız baxıtlı bolsın, ósip-ónsin, túbi bir, shaqası mıń bolsın. Áliy quda, aqlıqqa asıǵıp jetiń, shawlıqqa shawıp jetiń, quwlıqqa quwıp jetiń. Hámmeni toyǵa jetkersin! Assalawma áleykum, qádirli qonaqlar. Kúni menengi aytılıp atırǵan barlıq tilekler qabıl bolsın. Mına eki jas baxıtlı bolsın. Búgingi toyımız qutlı bolsın, toy toyǵa ulassın, eki jas baxıtlı bolsın. Toyımız toyǵa ulassın. Penen Anargúlden dúnyaǵa keletuǵın shawlıqlarıńız bola ma? Shawlıqlarıńızdıń toyların ózlerińiz ashıp bergeysiz. Betasharda apam bankinen aqsha alıp, ózi banki bar eken ǵoy keshe apamnıń. Aqshasın alıp salıp júre bergey. Ómir jası uzaq bolsın apamnıń. Jańaǵı tilek мощный boldı, apa. Men yadlap alayınshı. Aqlıqqa asıǵıp, shawlıqqa shawıp, quwlıqqa quwıp. Endigi toyda aytaman, Quday qálese. Al, jas úlkenlerden ruxsat bolsa, eki qudanı ortaǵa shaqırayın. Marhamat, Áliy aǵa quda menen ortaǵa kele qoyıń. Bir ákemiz ulın úylendirip quwanıp atırıptı. Ekinshi ákemiz qızın qutlı jerine qondırıp quwanıp atırıptı. Ómirindegi eń quwanıshlı kúnlerdiń biri búgin. Sizler de ázizlerdi quwanıshın bólisiwge shaqırıp otırıptı. Toyxanaǵa Áliy aǵanı sıylap kelgenleri bar bolsa, bir shapalaqtı urayıq qáne. Qudamız Tájibay aǵa húrmet-xoshametlerimizdi kórsetip qoyayıq. Oy, raxmet, Alla razı bolsın. Al, ákelerimizden degen, perzentlerine degen júregindegi eń jaqsı tileklerdi tıńlaymız. Áliy aǵa, awa, qızı bardıń nazı bar dep qudamızdan baslayıq. Awa, búgin bizde miymanda, odan keyin toy iyesi ózińizden tilekler boladı. Quda, xosh keldińiz, tórden alǵan ornıńız oń bolsın, marhamat. Assalawma áleykum, quda-qudaǵaylar. Minekey, búgin ullı quwanısh kúnde ushırasıp atır. Sebepshimiz eki jas. Qosılıp atqan eki jas baxıtlı bolsın, taxıtlı bolsın, ózlerine óskey-óngey, qatarınıń aldı bolǵay. Usı mına kelip atqan qádemlerimiz qutlı qádem bolǵay, quda. Usı qudashılıǵımız hámiyshe máńgi bolǵay. Eki jastıń ırısqı-nesiybeleri mol bolsın, hesh kimnen kem bolmasın, qatarınıń aldı bolsın. Usı eki jastıń búgingi baxıt toyı erteńgi kúnde besik toyǵa ulasıp kete bergey. Jáne bir márte oń bolsın toylar, quda. Assalawma áleykum, toy miymanları. Búgin mına bizlerdiń quwanıshımızǵa sherik bolıp kelip otqan, quwanıshımızdı birge bólisip atqan barlıq aǵayinler, tuwısqanlar, mine, qurbı-qurdaslar, awılım. Qudayım, sol bizlerdiń balalarımızdıń quwanıshına birge sherik bolıp atqan barlıq aǵayinlerge raxmet. Qudayım, balalarım, baxıtlı bolıń, ónip ósiń, uzaq ómir kóriń, aldımızda aman bolǵaysız. Sol hámme waqıtta sol júzlerińizden kúlki ayırmay, baxıtlı turmıs keshiriń. Baxıtlı bolıńlar, balalarım. Oy, raxmet. Ákelerimiz aldımız aman bolsın. Áliy aǵa, Tájibay aǵa, ortalaw keleyik. Sizlerdiń quwanıshıńızdı bólisiwge kelip otır. Neshe kúnnen beri sizlerdiń mánzillerińizge jaqsı tilekler, qutlıqlawlar bolıp atırıptı. Ol qutlıqlawlardan bólek eki quda bir-birimizdi qutlıqlayıq. Bawırımızǵa basıp, ortaǵa qurılıp atırǵan altın kópir bekkem bolsın dep qoyǵan, á? Áne, toylar oń bolsın. Ákelerimiz aldımızda aman bolsın. Al, endi ortaǵa altın qursaq analarımızdı mirát etemiz. Rayxan apa-aw, kelin qudaǵaydı alıp kele qoyıń ortaǵa. Rayxan anamızdan, Qumar anamızdan perzentlerine degen júregindegi eń jaqsı tileklerdi tıńlaymız. Anańnıń qádirin bil amanında, kúlkisi tıyılmasın janarında. Jánnetti izleme ózgelerden, Seydaxmet, jánnettiń gilti Rayxan apamnıń tabanında degen. Analarımızdı sıylayıq, barına shúkir, analarımızdan. Búgin negizi Seydaxmet, Anargúl ekewińiz búgingi toydı asıǵıp, saǵınıp kútken bolsańız, sizlerden anıq 10 ese analarıńız asıǵıp kútti. Kóp waqıttı alǵım kep turǵan joq, mikrofondı analarımızdıń qollarına uslatayın. Qızı bardıń, nazı bardıń ekinshi seriyası. Qudaǵay apa baslay qoysın, odan keyin Rayxan apam dawam eter. Qudaǵay apa, oń bolsın. Tórden alǵan orınlarıńız oń bolsın. Marhamat. Assalawma áleykum, quda-qudaǵaylar. Toylarıńız oń bolsın. Mına eki jas baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Aldımızda oynap kúlip júre bergeysiz, Qudayım. Sizlerge toylarıńız oń bolsın, quda-qudaǵay. Ata, toylarıńız oń bola bersin, Qudayım. Usılardıń qızıǵın hámmemiz teńine kórgeymiz, Allajan. Baxıtlı bolıń. Raxmet. Húrmetli miymanlar, eki qudaǵay bir-birine uqsaydı degenler bir shapalaq urıp qoyayıqshı. Qay tárepleme uqsaydı? Bir túrinen hesh bir jawızlıq kórip turǵan joqpan. A, kelinge azap beretin túri ma mınaw? Kelinin erkeletetin túri ǵoy mınaw. Juwas túr. Al, Rayxan apa, keliń, búgingi toydı asıǵıp kúttińiz. Júregińizde tilekler kóp. Rayxan apam tolqınlanıp turıptı, sırtınan qaraǵannıń ózinde belgili. Ol tolqınlardı basıp, jaqsı tilek bildiriw ushın sizlerden qattı-qattı bir shapalaq kerek, aǵayin. Al, marhamat, júrektegi tileklerdi asıqpay perzentlerińizge bildirseńiz boladı. Assalawma áleykum, qádirdan qonaqlarım, quda-qudaǵaylarım, tuwısqanım, bawırlarım, ata-analarım, doslarım, qáyinlerim, biykeshlerim, hámmeńiz toyǵa xosh kelipsiz. Qádemlerińizge gúl pitsin. Biziń shańaraǵımızǵa aytılıp atqan hámme jaqsı tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. hámme toyda jumalap xızmet etken hámme qońsı-qoba, úrim-putaq aǵayinlerdiń hámmesine alǵısım sheksiz. Kim ne qılǵan bolsa, mıń ese, Qudayım, hámme jaqsı kúnler kóp bolsın, sizge de alǵısım sheksiz. Janım balam. Janım balam, qurıp atqan shańaraǵıń qutlı bolsın. Kelinim Anar menen mazmunlı turmıs keshirgeyseń, ózlerińnen ónip óskeyseń, jas úlkenlerdiń jolın bersin. Aldıńa ne maqset qoyǵan bolsań, ornı-ornına izbe-iz orınlana bersin. Qudayım, qurıp atqan shańaraǵıńnıń mártebesi bálent bolsın, keregesi keń bolsın. Qudayım, aldımızda elge elewli, xalqıńa qálewli insan bolǵaysań, balam. Qudayım, hár dayım jolıń ashıq bolǵay. Qudayım, so etegimizdi perzentke toltırǵaysań, eki jaqqa xızmetiń teń buyırsın. Hámiyshe kúlip-oynap, jora-joldasıń menen birge toy-toylap júre bergeyseń. Jora-joldaslarına, dos-yaranlarına, hámmesine mıń raxmet, Qudayım. Shańaraqlarıńızǵa toyǵa barǵaymız. Oy, raxmet. Analarıńız, aldıńız aman bolsın. Seydaxmet, Anargúl. Qashan kewlińiz suwıtpaǵay. Bir-birińizge tek podrugaday bolıp sırlasıp, qatnasıp júre bergeysiz. Tek sizlerge raxmet alıp keletuǵın perzentler bolsın. Nege jılaymız, Rayxan apa? Aw, men sizdiń jılaǵanıńızdı kórip, meniń de jılaǵım kelip ketti házir. Tandır shıqqay, men bir jılasam, bir hápte jılap júremen, biraq. Sonıń ushın jılamayıq. Búgin toy, jańa eki quda bir-birin bawırına basıp qutlıqlap atırıptı. I jáne ózińiz aytıp atırsız, eteklerimizdi aqlıq-shawlıqqa toltırǵay dep. Inshalla, niyetlerimiz qabıl bolsın. Neshe aqlıq kerek bolsa, bir-birińizdiń betlerińizden súyip qutlıqlań. Al, kettik, al. Birew. Suwıtpań arasın. Ekew, áne, úshew, tórtew, besew, altaw, jetew, segiz. Anargúldi ayań, 10, oy, 10 dep atır ma? Onı dúnyaǵa keltiretin birew, eki mama jiberip atır ǵoy, bazaman. Al, 10 aqlıqtıń besewi ul, besewi qız bolsın degenler, urıń shapalaqtı qattı-qattı. Analarımız aldımızda aman bolsın. Inshalla, eteklerińizdi aqlıq-shawlıqqa toltırsın. Endigi jılı Alla taalam ózi perzent nematı menen Seydaxmet penen Anargúldi sıylap, sizlerdi aqlıq nematı menen sıylaǵay. Perzent nematı menen Seydaxmet penen Anargúldi sıylap, sizlerdi aqlıq nematı menen sıylaǵay. Bir shapalaq urıp qoyayıq analarımızǵa. Analarımız aldımızda aman bolsın. Hárdayım jap-jas bolıp júre bergeysiz. Al, ruxsat bolsa, ortaǵa aralap awıl-aymaqtı, aw, murındıq ata-ene saylaptı dep, Qıdırbay aǵa, Aygúl apa-aw, kele qoyıń. Qıynalmay dúnyaǵa keltirgen perzentlerińizge júregińizde qanday jaqsı tilekler bar, ásten bildire berseńiz boladı. Marhamat. Assalawma áleykum, toy miymanları, quda-qudaǵaylar. Sebepshi, usı toydıń sebepshileri ul-qızlarımız. Toylar oń bolsın, toylar toyǵa ulassın. Eki jas baxıtlı bolsın, qurıp atqan shańaraqlarıńız bekkem bolsın. Aǵayin-tuwısqanǵa, ata-eneńizge xızmetlerińiz buyırsın. Oń bolsın toylarıńız. Assalawma áleykum. Búgin, minekey, Rayxana apam menen Áliy jezdemniń shańaraǵında úlken toy. Ulımız, qızımız sebep toy bolıp atır. Toyları qutlı bolsın, oń bolsın, baxıtlı bolsın. Aǵayin-tuwǵan, qurbı-qurdas, aǵayin-doslar, barlıǵına da raxmet. Usı aytılıp atqan tileklerdiń bári qabıl bolsın. Neshe kúnnen beri aytılıp atqan tileklerdiń barlıǵı birde-birewi qalmay qabıl bolsın. Baxıt tileymen. Úbir-shúbirli bolsın. Sizlerge de ul-qız qutlı bolsın. O úlken mártebe Qıdırbay aǵa. Sonsha xalıqtıń arasınan shıqtı. Ilayım, sol ul-qızıńızǵa úlgi bolıp júre bergeysiz. Eki quda bir-birin bawırına basıp qutlıqladı. Eki qudaǵay bir-biriniń betlerinen súyip qutlıqladı. Qıdırbay aǵa, endi sonsha xalıqtıń aldında uyat bolar, úyge barǵannan keyin kishem betlerinen súyip qutlıqlap qoyarsız. Ay, raxmet. Toyları oń bolsın, bárshe jas úlkenlerimizden, ata-anamızdan, murındıq ata-enelerimizden tileklerdi qabıllap aldıq. Itibar bergen bolsańız, hár tilektiń arasında way-way shapalaq urıń dep dińkeńizdi qurtpadım. Endi sonday jaqsı tilekler bolıp atırıptı. Sol tileklerdiń bárshesin bir qosayıq ta, ilayım, aytılǵan usı altın duwa, aq pátiya tileklerdiń bárshesi qabıl bolsın, awmin dep bir shapalaq urayıq, kishkene. Kim toyxana iyeleriniń quwanıshına shın kewilden sherik bolıp, qattı shapalaq ursa, ilayım, keyingi toy sol miymanımızdıń úyinde bolǵay, awmin. Jáne birewi bar. Kim shın kewilden qattı baqırıp jáne qattı shapalaq ursa, qarızları, kreditleri bolsa ózinen ózi jawılıp, sol bankten xabarlasıp, "Waybu, keshirersiz, qátelesip ketipsiz," dep, hár qaysıńızǵa 120 millionnan aqsha bergey. Áwmiyin. Onday bolmaytının ózińiz hám bilip tursız-aw, biraq, ya. Búgin umıtamız qarızlardı, problemalardı umıtamız. Quday qálese, búgingi toy iyeleri Qıdırbaevlar shańaraǵında toydı umıtılmas kúnge aynaldıramız. Jas úlkenlerimiz, aldımız aman bolsın. Sabır ata, ómir jaslarıńız uzaq bolsın. Men Sabır atamdı kórip qattı quwandım. Familiyam Sabirov ǵoy, ózim atamday kórip qaldım, ata. Siziń balańız bolıp júre bergeymen-aw. Al, Seydaxmet, Anargúl, jas úlkenlerimizdi qıynamayıq, ózlerimiz keleyik, qutlıqlawlardı qabıllap alayıq. Atalarımız, apalarımız aqlıq shawlıqlardıń mańlaylarınan súyip qutlıqlaymız. Qudaǵay apa-aw, neke júzikleri bar ma, brilliant altın sawǵalar bar ma, kisheler, ashpaları ákep berse, házir ortaǵa kelgende tapsırasız, estelik ushın súwretke túsip qoyasız. Kishkentaylar, janlarım, sizler shetlew turıp turıń. Seydaxmet, Anargúl, marhamat. Kózleriń sulıw qálem qas, ózińdey maǵan tabılmas. Unatıp qaldım ózińdi, minezi qırsıq qarındas. Sensiz kewlim jaynamas, izlesem sendey tabılmas. Súyip bir qaldım ózińdi, sen desem sózim tawsılmas. Toy búgin, toy búgin, baxıtlı kúnimiz búgin. Biz búgin baxıttan jaynaymız búgin. Biz búgin seni súyemen, sen dep júremen, sen dep júremen, sen dep júremen, seni súyemen. Kózleriń móldir qara qas, seni izlep júrdim ay jıllap. Endi taptım ba degende, ketpe júrekti jaralap. Súyemen seni hár dayım, súygeniń tek men bolayın. Baxıtlı qılsam ózińdi, joq meniń basqa ármanım. Toy búgin, toy búgin, baxıtlı kúnimiz búgin. Biz búgin baxıttan jaynaymız búgin. Biz búgin seni súyemen, sen dep júremen, sen dep júremen, sen dep júremen, seni súyemen. Oy, raxmet. Al, jeńgeler, sawǵalarımızdı tapsırıp alsaq, ashpalar, odan keyin jas úlkenlerimizdi kóp qıynamayıq, estelik ushın fotoǵa túsip qoyayıq, perzentlerimizdi ortamızǵa alıp, toyımızdıń avtorların ortamızǵa alıp, fotograf jigitleri, Xojabaev studiyası jigitleri menen birgelikte búgingi quwanıshlı kúndi tariyx betlerine jazıp qaldıramız. Marhamat, tezirek sawǵalarımızdı tapsırıp alayıq, jas úlken ata-apalarımızdı odan keyin qıynamastan, tezirek estelik ushın súwretke túsip qoyamız. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa, umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵıma. Muhabbatıńız tımsalı neke júziklerińiz bir-birińizge múbárek bolsın. Muhabbatıńızǵa, baxtıńızǵa hesh te kóz tiymesin. Nekeniń júzigi, ómirdiń qazıǵı, belgisi tilektiń, qosılǵan júrektiń. Nekeniń júzigi, ómirdiń qazıǵı, belgisi tilek penen qosılǵan qos júrektiń. Shashıń seniń sulıw-sulıw taram, taram, oynaǵanda halıń meniń yaman, yaman, sózim bar-aw aytatuǵın saǵan. Sawǵalar múbárek bolsın. Seydaxmet, Anargúl, ortaǵa kelip alayıq, atalarımız benen birge. Sabır ata, aqlıqlardı ortaǵa alıp, estelik ushın súwretke túsip qoyamız. Apataylarımız, analarımız, jaqınlań, marhamat. Fotograf jigitler tayar. Bolmasa birinshi jas úlkenlerimiz bir túsip alsın, odan keyin eki quda, eki qudaǵay, murındıq ata-enemiz bir túsermiz, ya? Bárimiz sıymaymız ba? Marhamat, birinshi jas úlken ata-apalarımız túsip alayıq. Atalar, beri qarap jaqınlaǵan kóbeysin, marhamat. Esik aldın aymandı, saǵan júrek baylandı. Dostım, dostım dep júrip, ashıqlarǵa aylandı. Aw, bir túrli qız, bir túrli, kiygen kiyim túr-túrli. Dos dep júrgen adamǵa janım dew de bir túrli. Sezdim, súydiń meni, súydim men de seni. Arqa awıldı aralap, salıstırdıń meni. Sezdim, súydiń meni, súydim men. Raxmet. Jas úlkenlerimiz, ketip qalmay turamız. Seydaxmet penen Anargúldiń bir niyeti bar eken. Búgingi toyǵa tayarlanǵan torttı, Sabır ata, birinshi sizlerden baslap bereyik degen eken. Atalarımız aldımız aman bolsın dep. Seydaxmet, aylanıp turıp alayıq. Kele ǵoy, marhamat. Ákelerimiz, analarımız, ketip qalmay turamız. Perzentlerińizdiń qolınan tortlardı qabıllap alǵanıńızdan keyin toyxanamız tórine mirát etemiz. Toyxanamız administraciyası, marhamat, búgin Seydaxmet hám de Anargúldiń baxıt toyı ushın tayarlanǵan tortımızdı ortamızǵa alıp shıqsaq. Analarımız aldımızda aman bolsın. Seydaxmet, marhamat. Atalarımızdan baslayıq. Anargúl, siz analarımızdan baslasańız da boladı. Ekewimiz eki shetten ortada ushırasamız. Marhamat. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Ata-apalarımız, ata-analarımız aldımız aman bolsın. Sabır ata, ómir jaslarıńız uzaq bolsın. Shawlıq, quwlıq kelinlerge, aqlıq, shawlıq, quwlıqlarǵa jetkizsin. Shawlıq, quwlıqlardıń qollarına may jalap otıra bergeysiz. Ómir jaslarıńız uzaq bolsın. Toyxanamız tóri, jas úlkenlerimizdi, quda-qudaǵayımızdı toyxanamız tórine mirát etemiz. Al, Seydaxmet, Anargúl, ortaǵa keleyik, bir-birlerimizge qarap turıp alayıq. Jaqsı niyet penen, jaqsı tilek penen ómirimiz usınday torttay mazalı demlerge bay bolsın dep, bir-birlerińizge tortlardan inam etiń. Seni maǵan, meni saǵan bir jup qıldı Jaratqan, Jaratqanıma mıń shúkir. Oy, raxmet, baxtıńızǵa kóz tiymesin. Tortlarımızdı alsaq boladı. Al, quda-qudaǵaylarımızdı tik ayaqta uslap tura bermey, toyxanamız tórine mirát etemiz. Sabır ata, marhamat, jas úlkenlerimizdiń bárshesi, toyxanamızdıń tóri sizlerdiki. Arqayın asıqpaymız. Al, Áli aǵa, sen miymanlardan xabar ala bersek boladı. Qol uslasıp toyxanamız tórine jol alamız. Otırıp qalmayıq biraq, yaqshı ma, Seydaxmet? Aylanıp turıp alayıq. Seydaxmettiń joralarınan bir jigit tórge barayıq ta, lenta baylanǵan fujerlerdi bizge tayarlap beriwin iltimas etemiz. Sebebi meniń qasıma búgingi toydıń lentasın qıyıw ushın tayarlanıp kelgen princessalar bolsa qayshıları menen birgelikte jibere qoyıń, marhamat. La noche de cristal, es bellezza e stella, el amor me quema, la música suena, la noche de cristal, es bellezza e stella. Al, meniń qasımda búgingi toyǵa eń kóp tayarlanǵan birew, ekew, úshew, tórtew, besew, altaw, 12, 12niń ishinde eń sulıwı meniki. Jetew boldı, Qudayǵa shúkir. Siz de aytasız ba? Boldı, bárimiz aytamız. Al, búgingi toyǵa eń kóp tayarlanǵan, erinler boyalǵan, kirpikler taǵılǵan, kóylekler kiyilgen, salonǵa kirip shıqqan bári bir shetten. Oy, o, krasavicalar, tanısıp alayıq. Atıńız kim? Gózzal. Gózzal, neshege shıqtıń? 11ge. 11ge. Molodec. Úlkeygende kim bolasań? Doktor. Molodec. Házirden qatnasa bereyik ekewimiz jaqsılap. Gózzal, taqmaq aytasań ba, tilek aytasań ba? Taqmaq. Taqmaq? Boldı, baqırıp ayt, ana toyxanań ana múyeshinde otırǵanlar hám esitsin-aw, Gózzal taqmaq aytıp atırıptı ǵo dep, yaqshı ma? Ásten aytıwǵa bolmaydı. Aq gúl ashıldı, qızıl gúl shashıldı, ájaǵam men kishemniń baxıt toyı ashıldı. Shapalaq, ákel besti. Molodec. Boldı ma, ótip kete bereyin ba? Boldı. Sálem, atıń kim? Saodat. Molodec, Saodat, neshege shıqtıń? Jetige. Endi neshege shıǵasań? Segizge. Molodec, taqmaq aytshı, Saodat, esiteyik qáne. Ózi yadlap kelgenin aytadı, úyretpeń, awa, házir prosto ózi intriga qılıp atır, ayta ǵoy. Ájaǵa, ájaǵa, aqsha ber. Ne qılasań onı? Baqırıp ayt, yaqshı ma, Saodat? Baqırıp, qattı ayt. Ájaǵa, ájaǵa, aqsha beriń, kishemniń qolınan júzik alayın, kishemniń qolı jırtılap tursın, Qanlıkóldiń balaları qaltırap tursın. Molodec. Уже qaltırap baslap atpan ǵoy. Siziń atıńız? Ulmanay. Ulmanay? Ulmanay ma? Ha, neshege shıqtıń, Ulmanay? Jetige. Do konca taqmaq aytamız. Baqırıp ayt, yaqshı ma? Ájaǵa, ájaǵa, aqsha. Bárińiz aqsha soray beresiz ba sizler? Baqırıp ayt, kettik al. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Shapalaq Ulmanayǵa, molodec. Aqıllı qız eken, aqsha soramaydı ózi. Siziń atıńız? Gúlbanu. Neshe jas? 11. Egiz ǵoy, ya, ekewi? Egiz ba? Egiz dep ayta bereyik, kim bilip atır-aw? Ayta ǵoy. Aq sandıq ashıldı, ishinen gúmis shashıldı, ájaǵam menen kishemniń baxıt toyı ashıldı. Molodec. Seniń atıń kim, sarı qız? Qızıman. Qızıman? Saqıpjamal, molodec. Saqıpjamal, taqmaq aytasań ba? Ayta ǵoy. Baraman, balam, qolıma alaman, ájaǵam, kishem baxtın ashaman. Shapalaq, shapalaq, shapalaq. Molodec. Siziń atıńız kim? Uljayna. Yaqshı, ashıwlanba. Taqmaq ayta ǵoy, Uljayna. Aq gúlim shashıldı, qızıl gúlim ashıldı, ájaǵam men kishemniń baxıt toyı ashıldı. Molodec. Mınayaq sóyley ala ma? Sóyley almay ma? Qoldı qaltaǵa salıp jiberip tur ǵoy. Al, sóyley almaydı ǵo. Kesedi, keskir qız ba? Ornına ózińiz aytasız ba, aytpaysız ba? Há, boldı. Al, boldı ǵo. Rayxan apa, siz hesh zat aytpaysız ǵoy, ya? Há, boldı. Al, házir muzıka boladı. Kúlip barıp, oynap barıp, erinler boyalǵan kórsetiń maqtanıp dep. Yaqshı ma? Barıp, qol uslasıń bárińiz. Kettik. Lentamızdı qıyıp qaytamız. Maestro, muzıka, marhamat. آسوده قلبم، بدون من تنها هیچ جایی نرو، جایی نرو. هر شب من به تو وصلم، دیگه داری بیست-چهاری منو. هر وقت من با تو قهرم، یهو بهم میگی دوست داری منو، دوست داری منو، دوست داری منو. آتش می‌کنم هر موقع که عشقم بگیره، میای خاموش کنی. نازم می‌گیره. می‌خوام جدی باشم، اخم می‌کنم، لوس می‌کنی، خندم می‌گیره. منم شدم مثل تو، مثل تو، مثل تو، هر کی بلده مثل تو، مثل تو، مثل تو. من چشام Raxmet. Kishkentaylarımızǵa minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Seydaxmet, Anargúl, usınday bir-birinen mazalı ul-qız perzentlerińiz kóp bolıwına tileklespiz. Toyxanamız tóri sizlerdiki arnawlı orınlarımızǵa jaylasıp alsaq boladı. Álbette, estelik ushın fotoǵa túsip bolǵannan keyin toyımız ashıq dep járiyalandı. Bárshe kelgen, kelip atırǵan miymanlarımızǵa jáne bir márte xosh kelipsiz, jaǵımlı ishtey. Jaslar toyı dawamında bársheńizge joqarı kewil keypiyat joldaslarıńız bolıwına tileklespiz. Húrmetli miymanlar, toy tileklerińiz yamasa sawǵalarıńız bolsa, búgingi toydı elimizdiń tájiriybeli, sapalı studiyalarınıń biri Xojabaev studiyası tariyx betlerine jazıp qaldırmaqta. Operator doslarımız toyxanamızdıń qay jerine bolsańız, sol jerine barıp toy tileklerin aladı. Arnawlı kameraǵa tileklerińizdi bildirip, sawǵalarıńızdı tapsırsańız boladı, ázizler. Seydaxmet hám de Anargúldiń qálewleri boyınsha ortamızda tek ǵana oyın-zawıqlar boladı. Toyxanamız orayın keńnen ashıp beriwin iltimas etemiz, sebebi biz kóp kúttirmesten náwbetti saz-sáwbetke beremiz. 23 minuttan keyin Rayxan apamızǵa, Qumar apamızǵa tapsırılatuǵın raxmetler bar. Qaytıp ketpeysiz, ya, Rayxan apa? Eki anamızǵa tapsırılatuǵın raxmetler bar. Uzaqqa ketip qalmań, analarımız. Al, házir bolsa toyxanamız orayın keńnen ashayıq. Búgingi toy dasturxan átirapında otırıp tamashalap qaytatuǵın toy emes, ázizler. Oynap kúletuǵın toy. Oynap kúleyik, toydı toyday qılıp ótkizeyik. Yoshlı namalar bárshe miymanlarımızdıń húrmetlerine. Marhamat. Toyxanamız administraciyası, toyxanamız orayın keńnen ashıp berseńiz, biz náwbetti saz-sáwbetke beremiz. Toylar múbárek bolsın. Oyın-zawıqlarımızdı dawam ettiremiz. Toy iyelerin qutlıqlaw ushın Qońıratlı ájayıp hawaz iyesi Tursınbek dosımızdı ortamızǵa mirát etemiz. Yoshlı namalar sizlerge náwbet adam. Assalawma áleykum, doslıq hám toylarıńız qutlı bolsın. Qáne, yashańız, qáne. Bir kórip payda boldı jańa tınıs. Sol sátten bola almay júr bala tınısh. Anamday ádemi, keremet álemi, Quday-aw, bul ne degen jaratılıs? Bir kórip payda boldı jańa tınıs. Sol sátten bola almay júr bala tınısh. Anamday ádemi, keremet Keremet álemi, Quday-aw, bul ne degen jaratılıs? Janım-aw, basqa jandı qalamaspan, dál sendey arıwdı men taba almaspan. Jalǵan dep kúlseń de, házil dep bilseń de, mahabbat sharabına jamalmaspan. Janım-aw, basqa jandı qalamaspan, dál sendey arıwdı men taba almaspan. Jalǵan dep kúlseń de, házil dep bilseń de, mahabbat sharabına jamalmaspan. Názik jan, ózi sulıw, kózi qara, Múp-móldir janarınday, sózi dara. Súyemen ayawlap, sezimdi baǵalap, ǵashıq bolıp qala berem bara-bara. Názik jan, ózi sulıw, kózi qara, Múp-móldir janarınday, sózi dara. Súyemen ayawlap, sezimdi baǵalap, ǵashıq bolıp qala berem bara-bara. Janım-aw, basqa jandı qalamaspan, dál sendey arıwdı men taba almaspan. Jalǵan dep kúlseń de, házil dep bilseń de, mahabbat sharabına jamalmaspan. Janım-aw, basqa jandı qalamaspan, dál sendey arıwdı men taba almaspan. Jalǵan dep kúlseń de, házil dep bilseń de, mahabbat sharabına jamalmaspan. Taǵı da ánem ánlerimizden jalǵastıramız, qáne, aǵayin. Toylar qutlı bolsın, shabamız qáne. Janım maǵan darasań, tolıp sezim qalasın, teńep edim ózińe kózlerimniń qarasın. Bolmas eken, qádirlim, sezimime talasıń, emleytin sen dep júrsem júregimniń jarasın. Ayakóz, qayda barasań? Ayakózim qádirlim, aq júzińdi saǵındım, bul jalǵanda men seni aynımaytın baǵıńnan, janarıńnan aynaldım, dárizińdey laǵındım. Ayakózim qádirlim, aq júzińdi saǵındım, bul jalǵanda men seni aynımaytın baǵıńnan, janarıńnan aynaldım, dárizińdey laǵındım. Ardaqtaytın alashın, ayamaytın baǵasın, úy bolayıq ekewimiz baǵındırǵan darashın. Ata-anamız jol qılsın eki awıldıń arasın, kelin bolar dep júrsem, maqtan eter anashım. Ayakóz, qayda barasań? Ayakózim qádirlim, aq júzińdi saǵındım, bul jalǵanda men seni aynımaytın baǵıńnan, janarıńnan aynaldım, dárizińdey laǵındım. Ayakózim qádirlim, aq júzińdi saǵındım, bul jalǵanda men seni aynımaytın baǵıńnan, janarıńnan aynaldım, dárizińdey laǵındım. Raxmet, toylar qutlı bolsın, barshańızǵa toy juǵıslı bolsın, aǵayin. Erte yigit yollarında gözlerim, zaferana boldı kütük yüzlerim. Erte yigit yollarında gözlerim, zaferana boldı kütük yüzlerim. Rahat etip barmas size, azizim, nalalara tola yürek sırlarım. Rahat etip barmas size, azizim, nalalara tola yürek sırlarım. Kishmish qoshıp bal beremen, eseńiz, yürekimnen jay beremen, kelseńiz. Nabat qoshıp chay beremen, ishseńiz, yürekimnen jay beremen, kelseńiz. Hár kórgende yúrek dik-dik urmay ma, avazımnan kele berseń bolmay ma? Kórgenińde yúrek dik-dik urmay ma, avazımnan kele berseń bolmay ma? Sózlerimdi názár pisent etmeyseń ey, gáplerimdi názár pisent etmeyseń ey. Mańa bergen azaplarıń etpey me, shınsha bergen azaplarıń etpey me? Ullı jolda eki kepter oynaydı, ey, senden basqa yara kóńlim urmaydı. Ahey. Ullı jolda eki kepter oynaydı, senden basqa yara kóńlim urmaydı. Senden basqa yara kóńlim urǵanda, hesh qaysı ózgeneńe durmaydı, hesh birisi ózgeneńe durmaydı. Hár kórgende yúrek dik-dik urmay ma, avazımnan kele berseń bolmay ma? Ahey. Kórgenińde yúrek dik-dik urmay ma, avazımnan kele berseń bolmay ma? Dawam etemiz, marhamat. Ilhamnıń bajası Aydostıń atınan boladı, qosıqlarımız. Marhamat. Aytqan sózleriń qayaǵında? Bajalardıń atınan ósh alamız. Aydos bajasınıń atınan, marhamat, qosıqlarımız. Aytqım keler bayaǵım-aw. Aytqan sózleriń qayaǵında, erterek aytıwǵa ayadıń ba? Umıtıwǵa urınaman, qaytqım keler bayaǵım-aw. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Qosıqlar aytsam barar ma eken, gúlimdi bersem alar ma eken? Ushqan qusım óziń ediń, kólime qayta qonar ma eken? Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Ósh alamız, raxmet. Aydos bajasınıń atınan, marhamat, qosıqlarımız. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatımdı áyleyin. Náyleyin, náyleyin, muhabbatım endi saǵan áyleyin. Dawam etemiz, qosıqlarımız, marhamat. Kóp júrsin Gúlzar awılınıń atınan boladı, marhamat, qosıqlarımız. Kóp júrsin Gúlzar awılınıń atınan ósh alamız, marhamat. Awıllas qońsılardıń atınan ósh alamız, marhamat. Ósh alamız. Kóp júrsin Gúlzar awılınıń bárshe turǵınlarınıń atınan, marhamat. Eski ánniń ırǵaǵı men, jańa ánimdi baslayın men. 90-jılları gitarasın qolǵa alıp, hárbir jigit ánge salǵan. Usı bir án este qalǵan. Tiri-tiri-tita, kóńil terbeydi. qaytıp kelmeydi. Tiri-tiri-tita, kóńil terbeydi. 18 be, 25 qaytıp kelmeydi. Sulıwlarǵa jalındap, serenanı arnadıq. Hár bir jigit ánge salǵan, usı bir án este qalǵan. Tiri-tiri-tita, kóńil terbeydi. 18 be, 25 qaytıp kelmeydi. Ey, ushamız. Kóp júrsin Gúlzar awılınıń turǵınlarınıń atınan marhamat, ushamız. Jalındaǵı sol bir kez saǵındırdı deyseń be? 18 be, 25 qaytıp keler deyseń be? Hár bir jigit ánge salǵan, usı bir án este qalǵan. Tiri-tiri-tita, kóńil terbeydi. 18 be, 25 qaytıp kelmeydi. Tiri-tiri-tita, kóńil terbeydi. 18 be, 25 qaytıp kelmeydi. Dawam etemiz, marhamat. Surxan elge sálem bar, qolında xat qálem bar. Alpamıstıń jerine, palwanlardıń eline, kópir bolar ortada bir qosıq bar, qádem bar. Ahey! Shap, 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 sabala, atqa qamshı sabala, qosıq barsa árman joq, Surxan elin aralap, at baratır jorǵalap, at baratır jorǵalap, tuwısqanlar elime shawıp keler sorǵalap. Ahey, at baratır jorǵalap, wahey, at baratır jorǵalap. Qaraqalpaq xalıq bar, dáryasında balıq bar. Batırlardıń urpaǵı, jigitlerdiń sultanı, Surxandárya elinde tuwısqanım anıq bar. Ahey! Shap, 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 sabala, atqa qamshı sabala, qosıq barsa árman joq, Surxan elin aralap, at baratır jorǵalap, at baratır jorǵalap, tuwısqanlar elime shawıp keler sorǵalap. Ahey, at baratır jorǵalap, wahey, at baratır jorǵalap. Shap, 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 sabala, atqa qamshı sabala, qosıq barsa árman joq, Surxan elin aralap, at baratır jorǵalap, at baratır jorǵalap, tuwısqanlar elime shawıp keler sorǵalap. Ahey, at baratır jorǵalap, wahey, at baratır jorǵalap. Bunsha sulıw kúlgeniń, qız ba yaki gúlmediń? Eń gúllegen shaǵıńda. Jaqsı boldı kórgenim. Keshe dım kóp sóyledim, más boldım ba, bilmedim. Sharap emes más qılǵan, seniń qarap kúlgeniń. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay naz etip qalasań. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay naz etip qalasań. Sharapsız más qılasań, sharapsız más qılasań. Lala gúllerdi bersem, bir shiyrin sóz dámetsem, qaramaydı-aw kúlimlep, etse etsin, naz etse. Keshe dım kóp sóyledim, más boldım ba, bilmedim. Sharap emes más qılǵan, seniń qarap kúlgeniń. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay naz etip qalasań. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay naz etip qalasań. Sharapsız más qılasań, sharapsız más qılasań. Kózlerińe kóz úzbey qarasam, bir qaramay naz etip qalasań. Virtual DJ. Kóz úzbey qarasam, bir qaramay naz etip qalasań. Sharapsız más qılasań, sharapsız más qılasań. Ushamız, marhamat, Ilhamnıń bajalarınıń atınan, marhamat. Aydos bajasınıń atınan ushamız, marhamat. Júrekke ótti yaman, házirshe júrek aman. Bir qarasta kózi o, yaman, yaman, yaman. Janan, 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 aqlımdı aldı yaman. Janan, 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 aqlımdı aldı yaman. Bunsha sulıw, bunsha naz, yaman, yaman, yaman. Qolında iPhone kórgeni onıń TikTok, TikTok. Dúnyada onnan sulıw tabılmas, joq, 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 joq. Júrekke ótti yaman, házirshe júrek aman. Bir qarasta kózi. Janan, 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 aqlımdı aldı yaman. Bunsha sulıw, bunsha naz, yaman, yaman, yaman. Janan, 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 aqlımdı aldı yaman. Bunsha sulıw, bunsha naz, yaman, yaman, yaman. Ilhamnıń bajalarınıń atınan boladı qosıqlarımız, raxmet. Ilhamnıń bárshe bajalarınıń atınan ushamız. Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Saǵınsam, kóre almasam, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Qalay, qalay shıdayman? Men seni túnde emes, kúnde oylayman. Yadımdasań-aw, seni umıta almayman. Janıńa bara almasam, saǵındı. Sálemim aytıp barar adam tabıldı. Júrek, júrek saǵındı, júrek, júrek saǵındı. Aytpasam bolmay tur-aw saǵınǵanımdı. Júregim sezip tur-aw yaman saǵındı. Sálemim aytıp barıń, sol yarǵa aytıp barıń. Júrek saǵındı, júrek, júrek saǵındı. Qazaqstan, Rossiyaǵa ketip qaldı. Meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımız da biraz jerge jetip qaldı. Ah, meniń yarım, ah, meniń janım. Qazaqstan, Rossiyaǵa ketip qaldı. Meni taslap, shet ellerge ketip qaldı. Jasımız da biraz jerge jetip qaldı. Ah, meniń yarım, ah, meniń yarım. Ey, ushamız. Dawam etemiz, marhamat. Seydaxmettiń bárshe gruppalas doslarınıń atınan boladı, marhamat, doslarımız. Seydaxmettiń bárshe gruppalas doslarınıń atınan, marhamat, ushamız. Gezlestik biz sol keshte toyda, dedim birden anama ya. Júrmeydi eken júrekke ayla, qudasha qız молодая. Biylep shıqtım ortaǵa qaray, qudashaǵa qushaq jaya. Ey, qarındas, esimiń qalay? Дорогая. Esimiń Balxadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimiń Balxadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya. Balqiya qız eriniń balday, mahabbatqa júregim más. Bara jatır teńewim qalmay, alma moyın qıyılǵan qas. Seni súyse Balxadishanı, seni súydim, Balqiyajan. Sıyǵa tarttım men padishanı, танцуй, мадам. Esimiń Balxadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimiń Balxadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya. Seydaxmettiń bárshe gruppalas joraları, ushamız, marhamat. Gruppalas dosları, ushamız. Esimiń Balxadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya, esimiń Balxadisha emes, Balqiya. Qudasha, biyleyikshi, kel bir partiya. Baxıtlı bolıwıńa men garantiya. Balqiya, Balqiya. Dawam etemiz, marhamat. Tájibay aǵamızdıń bajası Bekpolat aǵamızdıń atınan boladı. Marhamat, ushamız. Ey, ushamız. Bajalardıń atınan. Bekpolat bajasınıń atınan, marhamat, ushamız. Ahe. Aha, aha, ishtey. Waha, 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 ey. Ahey, ushamız. Ájibay aǵamızdıń bajası, Bekpolat aǵamızdıń atınan marhamat. Ahey. Leylala birdam mastur. Tamangu bir jadu. Leylala birdam mastur. Ahey. Lakirdak ishtega mastur. Lakirdak ishtega mastur. Qazurim birdam, birdam. Qazurim hardam, hardam. Aha, aha, aha. Hey. Waha, waha, waha. Hey. Aha, aha, aha. Ishtey. Waha, waha, waha. Hey. Ahey, ushamız. Ájibay aǵamızdıń bajası, Bekpolat aǵamızdıń atınan marhamat. Ishte, ishte, ishte. Lezgi, lezgi diyeni, teneyse diyeni. Lezgi, lezgi diyeni, oy, teneyse diyeni. Janım hezet diyeni, oynap hezet diyeni. Qazurim hardam, hardam, aytıma birdam, birdam. Aha, aha, aha. Waha, waha, waha. Aha, aha, aha. Ishtey. Waha, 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 waha. Dawam etemiz, marhamat. Seydaxmettiń bárshe kollektiv joralarınıń atınan marhamat. Kollektivler ushamız. Налетели как саранча. Стал богаче, даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Seydaxmettiń bárshe kollektiv joraları ushamız, marhamat. Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах тащит, дальше он решает всё. Как посёлок городского типа, это место, моя Азия, обитает мир, набираем рассказ, нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, Маскелан? Есть жила? Узнай, кто такой Чида, а? А? Ага. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет капучино. Чина, машина. Чина, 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 молодчина. Чина, не молчина, чина, чина, есть причина пахнуть как мужчина. Ey, ushamız. Seydaxmettiń bárshe kollektiv dosları ushamız. Qanaatlandırılmaǵanlıqlarıńızdan, sender qanaatlandırılmaǵanlıqlarıńızdan, sender qanaatlandırılmaǵanlıqlarıńızdan, sender qanaatlandırılmaǵanlıqlarıńızdan. Dawam etemiz, marhamat. Anardıń bárshe klasslaslarınıń atınan ushamız, doslarımız. Anardıń bárshe klasslasları. Ushamız, marhamat, Anardıń bárshe klasslaslarınıń atınan. Jaslar VIP qosıqlarımız, marhamat. ayaq-qollarıńız talmasın. Sanawlı minutlardan oyın-zawıqlarımız dawam etedi. Házir bolsa ortamızdı azǵana waqıtqa keńirek ashıp alayıq. Eki birdey anamızǵa tapsırılatuǵın raxmetler bar. Bárshe miymanlarımız ornımızdı jaylasıp alıwın iltimas etip sorap qalamız. Al, ortada analarımızǵa raxmetlerden aldın kishkentay qarındaslarımızdıń tayarlap kelgen sawǵası bar eken. Ájayıp ayaq oyının inam eteyin dep atırıptı. Seydaxmet, otırıp kórsek te boladı, 3 minut waqtımız bar. Sharshap qalmań sizler. Ortanı keńnen ashıp bereyik, húrmetli xanımlar hám de mırzalar, toyımızdıń qádirli sıylı miymanları. 3 minuttan keyin eki anamız ortaǵa keliwin iltimas etip sorap qalamız. Al, házir bolsa ortamızǵa Seydaxmettiń bárshe qarındasları, tórt birdey qarındasınan ájayıp ayaq oyını tayar bolsa, marhamat, maestro muzıka. Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Pérignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no. Qol shapalaqlar. Janlarım meniń. Erteń 5 jıldan keyin maǵan ókpelep júrmeń, nege oynattıńız dep, yaqshı ma? Mende de sonday bolǵanda, aǵamnıń toyında sóytip keyin uyalıp júrgenmen. Boldı, raxmet, qızlar, shapalaq urıp qoyıń tórt princessaǵa. Qol, молодец. Al, endi ortamızǵa eki anamızdı mirát etemiz. Rayxan apa, keliń, marhamat. Qumar apa, kele qoyıń, anajan. Eki anamızǵa toyımızdıń avtorlarınan, perzentlerinen raxmetler tayarlanǵan. Oy, Qudayǵa shúkir, ne degen basa-bas, ya, mınaw.